Bismillahirrahmanirrahim. Vous trouvez dans ce vidéo un petit rappel sur le deuxième principe de la thermodynamique. Le premier principe ne permet pas de prévoir le sens d'une transformation. يعني le premier principe ما يسمحناش باش نتوقعوا le sens d'une transformation. يعني اتجاه تاع التحول. Il ne distingue pas وما يفرقش entre le travail et le transfert thermique. ما يفرقش بين العمل يعني طاقة على شكل عمل et le transfert thermique يعني التحول الحراري. Donc, d'après le deuxième principe, il existe une nouvelle fonction. يعني من deuxième principe غادي نعرفوا واحد nouvelle fonction d'état اللي يسموها l'entropie qui mesure le désordre. Ça veut dire كي نديروا le mesure de désordre. Par exemple, عندنا هنايا رانا ندخلوا في le cas microscopique de la matière. Par exemple, كاين des atomes. Après كاين هذوك les atomes par exemple يكونوا مدوا لهم طاقه في هذه الحاله غادي هادو لي زاتوم قاعدين يتغيروا الاماكن نتاعهم صافدير هنايا يكون عندنا لي ميزور ان ايتا دو ديزوردر صافدير قاعد يكون في ايتا دو ديزوردر ويروح ليتا دو دوردر وقد يكون في ايتا دوردر ويروح لايتا دو ديزوردر. Donc, l'énoncé de deuxième principe de la thermodynamique. Pour un système fermé, pour les systèmes fermés, les fonctions d'entropie. Il existe une fonction d'état externe, non conservative, appelée l'entropie S. Delta S égale à l'entropie d'échange plus l'entropie de création. Par exemple, on a le cas du matière. Par exemple, on a l'atome, تكون في هذه البوزيشن. عاود من بعد تقدر تغير la position تاعها وتروح une autre position. Ça c'est l'évolution microscopique d'un système au cours de temps. L'expression تاع l'entropie, l'expression différentielle d'entropie ds égale à d en q réversible. Dans le cas réversible, ds égale à d en q sur t. Ça c'est le cas réversible. Ou ds c'est une grandeur extensive. الوحدة نتاعها c'est une grandeur. C'est quoi ça le grandeur extensive? راه كاينه في le fichier numéro 1 في le premier principe de la thermodynamique. Donc هنايا رانا معرفين les systèmes. تانيك les systèmes كاين système isolé, système fermé, système ouvert. تانيك le signe qui est négatif, qui est positif. L'énergie reçue par le système est positive. Il est qu'un يستقبلها système, ça veut dire تكون positif. Il est qu'un l'énergie fournie par le système في هذه الحالة تكون négative. عندنا les grandeurs extensives ou les grandeurs intensives. كيفاش نفرقوا بين les grandeurs extensives ou les grandeurs intensives? Le cas تاع le grandeur extensive. مثال على grandeur extensive عندنا la masse ou le volume. C'est quoi ça une grandeur extensive? Par exemple يكون عندي 1 غرام نتاع الماده ونزيدوا لها 1 غرام bien sûr غادي نتحصلوا على 2 غرام. Par exemple le cas de volume هذا sont des exemples seulement. يكون عندنا un volume de 1 litre ونزيدوا لها un volume un autre 1 litre يولي عندنا 2 litres. بصح في le cas intensif. Par exemple la température. نجيبو par exemple بوتاي دو وكرعة الماء تكون درجة الحرارة تاعها 25 درجة مئوية. كون نزيدو لها كرعة الماء نزيدو لها ماء واحد اخر فيه 25 درجة مئوية ونخلطوهم مع بعضهم البا واش غادي تولي 25 درجة مع 25 درجة مثلا تولي 50 درجة غادي توجور تقعد 25 درجة. ولا ميم شوز بور لا بريسيون. باغ اكزومبل يكون عندنا بريسيون يكونوا عندنا اون بريسيون عندنا حاجة باغ اكزومبل بوتي لا بريسيون تاعها 1 اتموسفير ونزيد نجيبو وحده اخرى 1 اتموسفير صافي كي نخلطوه هذاك يكون في لا بوتي الاولى مع لا بوتي الزوجه ماش غادي تبدل لا بريسيون تقعد لا ميم شوز. دونك grandeur extensive proportionnelle à la quantité de matière. Ça veut dire تتغير مع تغير يعني كمية المادة. Mais في الحالة le grandeur intensive ne dépend pas de la quantité de la matière. Par exemple, يعني ما عندهاش علاقة بكمية المادة تقعد toujours ثابتة. Par exemple la température, la pression,
اكسيتيرا. دونك حنايا هاد لو كان تاع هذه l'entropie la fonction d'état entropie هذه c'est une grandeur extensive. ça veut dire extensive تتغير مع المادة. ça veut dire يكون عندها تغير مع تغير المادة. الوحدة نتاعها واش هي جول سور كلفن. وإلا كان عندنا بلو نومبر دو مول سي جول سور كلفن فوا مول. إلا كنا خدمنا بلو نومبر دو مول بيان سور. وإلا كنا ما خدمناش بلو نومبر دو مول هذه هي سي جول سور كلفن. في le cas irréversible, on a le cas réversible, c'est ds égale à d rond q réversible sur t. في le cas irréversible, c'est ds supérieur يعني أكبر من d rond q irréversible sur t. هذه هي الفرق بيناتهم. يعني نقدر نقولوا باللي سي دي اس سي supérieur او égal يعني أكبر أو تساوي d rond q sur t. Donc c'est la chaleur, c'est la différentielle de chaleur sur la température. Donc نروح نخرجوا دروك قبل ما نمشوا لي كا كامل toujours le cas isotherme, le cas isobare, isocor et le cas diabatique. قبل ما ندخلوا في لي كا نخرجوا la formule تاع l'entropie نخرجوها من le premier principe de la thermodynamique. نعرفوا بلي le premier principe de la thermodynamique c'est delta U égale à Q plus W. Ça veut dire que delta U égale à d rond la relation différentielle dans le premier principe il y a du égale à d rond Q plus d rond W. Ça veut dire que d rond Q égale à du moins d rond W. نعرفوا حاجه بلي حنا باسكو علاش حنايا غادي نعوضوا هذه لا ديفيرونسيال دو دي رون كيو. ورانا لازم حنا باش نخرجوا هذه دي رون كيو لازم نخرجوها من لو بروميير برينسيپ دو لا تhermodynamique. صافي دير حنا دي رون كيو واش هي دي يو موان دي رون دبليو. اما لا كي نجو نعوضوا دي يو نعرفوا بلي سون دي يو سي اون فونكسيون ديتا. واش هي العلاقه تاع دي يو هي ان سي في دي تي. الا خدمنا بلا كاباسيتي كالوريفيك مولا خدمنا بلا كاباسيتي كالوريفيك سي كوا سي سي في فوا دي تي. كنا ديجا هضرنا على لي كاباسيتي كالوريفيك بلس بيان سور لو طرافاي سي مادام حنايا لو طرافاي غادي يجينا موان بي دي في. لو موان مع الموان تولينا بلس. اما لا دي رون كيو ايغال سي في دي تي بلس بي دي في. اما تجينا دي اس كي نعوضوا هذه دي رون كيو نعوضوها بهذه واش تجينا سي في دي تي بلس بي دي في نقسموها على واش نقسموها على لا تمبيراتور. صافي دير انه دي اس سي كوا سا دي اس سي سي في دي تي سور تي بلس بي دي في سور تي. حنا من هاد لا ريلاسيون غادي نخرجوا كامل لي كا. كي يكون عندنا لو كا ايزوكور كي يكون عندنا لو كا ايزوبار كي يكون عندنا لو كا ايزوتير اكسيتيرا. دونك قلنا هذه دي اس هاد العلاقه خرجناها من لو بروميير برينسيپ دو لا تhermodynamique. دي اس كي نجو نعوضوا دي رون كيو هي سي في دي تي بلس بي دي في. الخبر رانا عارفين بلي دي رون كيو هي دي يو موان دي رون دبليو. صافي دير جينا سي في دي تي بلس بي دي في سور تي. دونك غادي نشوفوا لي 4 كا بيان سور. باش نقدروا نشوفوا لي 4 كا غادي نشوفوا ان اوتر فيديو ان شاء الله. دونك à la prochaine ان شاء الله يا ربي.